tout l'honneur d'implanter la première graine de la vie associative au terreau de l'IHEC Carthage durant cette année hors de série. Ce n'est qu'à travers votre soutien et collaboration louable qu'on a réussi à raviver cette tradition héritée d'une génération à l'autre. Passer de l'IHEC Carthage sans jeter quelques pieds au seuil de la communauté associative, sont à partager des sourires, des connaissances, des opportunités et des identités, est une pure vocation à la raison d'être à l'IHEC. Que cette opportunité soit un bon présage aux activités associatives de l'IHEC et que le meilleur soit notre intime compagnon. Merci beaucoup. Merci à vous. Assalamu alaikum, je me présente. C'est Baj Zainab, une étudiante troisième année licence appliquée en comptabilité de l'IHEC Carthage. Je suis très honorée d'être parmi vous, Lyon, afin de modérer en fait la deuxième édition de Game of Presidents. C'est un événement en fait qui ouvre notre année universitaire, ou qui réunit la majorité des clubs et associations animaux-routines de l'IHEC. Donc cet événement est organisé par HEC News, que je remercie vivement pour tous leurs efforts fournis et tous les défis qui ont relevé, surtout les conditions sanitaires qu'on vit aujourd'hui. Alors, cet événement, je vais commencer par remercier notre public, bien sûr, qui nous regarde à travers leurs écrans. Live streaming sur YouTube, à la chaîne HEC News, Model of the United Nations. Et on va commencer par accueillir les présidents du Bahreïn et les représentants des clubs et associations de l'IHEC. Alors, on va commencer par Aziz Zimessi, le vice-président du club HEC Finance Academy. Noshen Zenz, la présidente du club Jeunes Femmes Entrepreneurs. Sahar Bakouche, la présidente de Art Revolution. Et finalement, Yasmine Jgil, la vice-présidente des stages sortants à court terme de IC Carthage. Alors, donc, on va commencer par les règles et c'est quoi Game of Presidents. Du coup, Game of Presidents, c'est un débat entre les clubs et les associations limogènes de l'IHEC. Généralement, notre objectif est d'éclaircir votre existence, vos activités et les termes pour les étudiants à l'IHEC qui vont décider à quelle entité ils vont intégrer. Mafhoum compté. D'accord, parfait. Alors, on aura 4 tours de questions et ils feront en fait des thèmes différents. On va commencer par des questions générales. Après, on va faire des questions qui vont concerner vos activités ainsi que vos objectifs et une partie de micro libre de votre façon. Finalement, une session questions-réponses et les filles faire des questions dans le box Instagram qu'on avait publié sur la page Instagram de HEC News, Model of the United Nations, ainsi que des questions à les petits cours nous proposer mais l'audience interne sur le live. Alors, les règles du débat, il y aura 1 minute 30 pour chaque candidat pour répondre aux questions et les plus importantes. Après, en fait, le micro, généralement, il va couper après 1 minute 30 pour respecter. On peut vous accorder une explication de la question à Marban, mais vous pouvez me dire s'il y a un truc à clarifier ou une reformulation de la question pour que ce soit plus clair pour vous, ainsi que notre public, qui sont peut-être et il y aura une interaction comme à quelle session Q&A et on peut accorder un droit de réponse كاين فما شكون حاس تلوفو فيزي ولا تلوفو فيزي اما لو فيدباك معناها droit de réponse ناخذوه مره واحده معناها مثلا عرض حاس تلوفو فيزي il va prendre un droit de réponse et l'autre personne ne peut plus répondre مره اخرى على الكلام اللي قالو. Et finalement, bien sûr, ديما في النظام تاع الريسبي ونحبوا بعضنا وكل شيء باش تعدى ديبا بين برشا بين بعضنا. Donc, on passe directement aux questions.
Vous êtes prêts? Vous êtes sûr que vous êtes prêts? Donc, on va commencer par le club Jeune Femme Entrepreneur. مرحبا مرشي عايشك بيه. Mais on va commencer. Dans quel contexte et pour répondre à quel besoin exactement votre organisation a-t-elle été créée? Donc notre concept il est unique, c'est l'entrepreneuriat féminin. Donc on touche directement la femme. Le rôle de la femme dans la vie associative au sein de l'IHEC, en fait on lui donne des coups de pouce pour s'imposer dans la vie associative à travers nos événements et à travers ce que nous faisons en tant que club. Donc on essaie d'imposer la femme dans la vie associative et de la rendre plus participative, disons. Parfait, merci. طبعا باش نعديو الارت ريفولوشن. Donc la question est, vous vous appelez Art Revolution. Donc comment considérez-vous avoir révolutionné l'art au sein de l'IHEC? D'accord. أول حاجة نحب نبدأ اللي نحب نقول اللي شو معناها كلمة ارت ديجا. أول حاجة اللي أي واحد فينا تولد يقلد يحب يعمل لوجو يحب يعمل أي حاجة. En fait العباد الكل تحلم العباد الكل عندها imagination. دونك احنا كيفاش جينا العباد تقرا كل يوم العباد سون ستريسي اللي برسمي معناها و avec beaucoup de respect اللي نحس ان القرايه نتاعنا ياسر هكا فيها ستريس انكسيتي اكسيتيرا. لقينا اللي عندنا بوكو دارتيست في الفي اتش اس الكل سيو دي لارتيست دو بانتور دو شون اي حاجه معناها دو معناتها دو ليكتور حتى اللي نعمل فيه معناها الكوميونيكاسيون ماركتينغ سي دو لار. وانا حسيت اللي احنا كيفاش معناها قوينا الار الواحد ينحينا شويه الانكسيتي ستريس avec le danse avec les معناتها الايفنتس نتاعنا حسنا يخدم نقصنا ستريس ديال Parfait, merci beaucoup. Donc, ça, je vais t'aider au HEC Finance Academy. Donc, Aziz, par votre dénomination académique, la Finance Academy, on s'attend à certaines exigences que les profils que vous allez recruter. Donc, comment contribuez-vous à la formation académique de ces profils pour répondre aux exigences اللي انتم تستحقوهم؟ والله شوف بون لي زيكزيجونس احنا نحطوهم بون انا كي دخلت مثلا فينونس جوست كواحد يبدا يعرف مثلا شنو معناتها فينونس مغروم شويه بها كل شيء. مي ابخي كان باش يوصل يخدم ولا حاجه معانا في الكلوب ويدخل ريكروتي ما ينجم يوصل يعمل تاش ما نجمو نعطيوه يعمل تاش هذيك كان ما ديجا عملنا له دي فورماسيون فسرنا له والادابتاسيون في وسط الكلوب وعملنا دي جورني دانتيغراسيون اكسيتيرا. فهمت؟ Exactement les formations كيفاش يصيروا. باهي فما les formations اللي تعملوهم pour avoir les formations diversifiées على الاخر. فما نتاع سبونسورينغ نتاع اناليز نتاع تريدينغ بورس فوركس حاجات هكايا. دونك نجمو نعملو دي فورماسيون اكسترن مع لي بارتنير نتاعنا اللي مساحين معاهم دي بارتنيريا اي تو. ونجمو نعملو دي فورماسيون انترن كي يبدا عندنا يعني دي ممبر كاليفيي ينجمو يوصلوا يعني يوصلوا المعلومه بيدي. Merci beaucoup. Donc, تما ايسيك بالكيسيون اللي باش نقولها لايسيك on va terminer معناها ce premier thème اللي هو يحكي على les questions générales. Alors, l'offre des stages est ouverte au public. Alors, quel privilège offrez-vous à vos membres? Les membres نتاعنا اول حاجه يكون البريفيليج باش هما يعطيو روحهم بالبروسيسوس نتاع الماتشينغ اللي هو يعني يختاروا لروحهم لي زوبورتونيتي بيسكو يعرفوا لي زونتيتي اللي نخدموا معاهم. C'est plus facile et هما باش يبداو فاهمين البروسيسوس الكل هما يبداو pratiquer. كيف باش تكون عندهم معناها اكثر ouverture على لي بارتنير نتاعنا انترناسيونال. دونك ديجا لو كونتاكت افيك العباد اللي من برا عندهم هما اكثر من لي بارتيسيبون ديشانج اللي هما اكسترن اكسيك. ثاني حاجه اللي هما ساعات معناها دون لو كادر نتاع ريورد اند ريكوجنيشن سي ان سيستيم اللي هو اون اوتي دي مامبر نتاعنا الكل ينجموا ياخذوا دي جون نقصوهم في الفيز نتاع ليشانج ينجموا ساعات ما يخلصوش كمان. دونك هذوما هما لي بريفيليج اللي يكونوا عندنا.
Merci beaucoup. Donc là, on va passer pour le deuxième thème. Et on va parler أكثر عن votre activité d'une façon plus précise. Donc, je vais vous quelle est la différence entre stage de volontariat et stage professionnel et quels sont les critères pour pouvoir en gros accéder à un stage, soit professionnel ou de volontariat. Pour les stages volontaires, en fait, la règle concernée les étudiants en première ou en deuxième année, يبدا السي في نتاعهم ماهوش بيان انريشي الكل مازالوا كي دخلوا لليونيفرسيتي مازالت الباجاج نتاعهم وين كومز معناها للقرايه اللي يقراو فيها ماهوش ابروفوندي دونك ما ينجموش يخدموا في حاجه بروفيسيونيل دوكو اون لور اوفر دي ستاج فولونتير باش كمان يلونريشي السي في نتاعهم باش نهار اخر وقت اللي يحبوا ابلاي في اوبورتونيتي plus ou moins professionnels يلقاو ان باجاج اللي يوصلهم للحاجه هذيك سينون لا دوري نتاعهم ديما entre 1 mois et demi et 3 mois وماهمش معناها ماهمش rémunérés. Sinon, pour les stages professionnels, تكون حاجة اللي dans un cadre professionnel تبدا سواء في entreprise ولا start-up تخدم ساعات تكون سالاريي ساعات تكون معناها ماكش rémunéré اما عندك كيما بلاصة معناها وين تسكن الكل covered من البلاصة من أي سيكل اللي في l'entité الأخرى. Les stages durée varient entre 1 mois et demi et 1 an et demi. وان بليس كيما قلت لك معناها فما لا شانس نتاع انك تعيش في ان ميليو ديفيرسيفي بور اون لونغ دوري والعباد كي اكسي الحاجه هذيا هما العباد سواء عندهم لي ديبلوم تاعهم سواء معناها اون دوزيام اني ولا تروازيام اني تاع لي زيتود نتاعهم. D'accord. Donc on va revenir aux jeunes femmes entrepreneurs. Donc votre but est la promotion de l'entrepreneuriat féminin et plus précisément l'IHEC. Donc alors, quelles sont les activités que vous entretenez qui vous permettent de réaliser le plus d'impact dans ce sens? Donc, en fait, on essaie de faire des événements, comme l'October Road, comme le des événements qui sensibilisent la femme, de notre part, on participe pour nous aider les jeunes femmes et les déclines de l'IHEC, comment ça se passe et comment ça se déroule les événements de telle sorte. On a les SME, les success stories, on va des profils inspirants et des femmes audacieuses. Tu fais un boulot, tu bosses quoi. En plus, on fait des formations, que ce soit pour nous-mêmes, pour les membres des clubs, et pour les autres étudiants qui ne sont pas adhérés dans notre club. Et c'est comme ça qu'on essaie en fait c'est quoi le concept interne de l'entrepreneuriat féminin. On essaie de s'imposer dans la vie associative au sein de l'IHEC. D'accord. On va revenir à la Club. Donc votre identité en tant que club artistique fait que plusieurs personnes supposent que votre attention est focalisée sur vos ateliers beaucoup plus que les autres départements sponsoring ou événementiels. Autrement dit, في احنا نقولوا un club artistique au sein de l'IHEC فما برشا يقول لك انا مش ندخل معناها الارت ريفولوشن ولا مثلا نعرفش نغني ولا ما نعرفش نمثل ولا جو با دانس ولا مثلا نخاف من سين ولا فهمت شنو نقصد؟ باسكو انتم تلاقيو اكثر بالكوتي ارتستيك que le côté on va dire événementiel ou le sponsoring ou elle c'est des départements qui sont aussi importants que le côté artistique. كيفاش معناها الكومنتير نتاعك خاطر الاغلبيه نتاع العباد يقولوا ils sont plus focalisés في الفن en général. انا نحب نجاوب نقول لكم اللي راهو السبونسورينغ الارم تاع التقنيه الارم تاع انك تحكي وتقنع عبده وتدير بحريه وشي ديجا سي لا والارم تاع الكوميونيكاسيون باش تعمل افيش ولا اي فيزيون اي حاجه ارتستيك ونحب نقول لكم اللي راهو معناها ما تنجم تقوم مسرحيه ولا تنجم يقوم ايفينمون كان بالايفينمونسيال كان ما نجيب فلوس للسبونسوري كان نعملوا معناها كوميونيكاسيون معناها ان فيت احنا نجم نوصلوا صوتنا كان ديبارتمون صحيح اللي ظاهر اكثر هو الفن مي فما عباد بيهاند ذا سينز اللي احنا مش نشوفوهمش هذوك هما معناها الديبارتمون تاعنا لي زارتيست يخدموا على روحهم يبرروا على روحهم يخدموا حاجه في الارم تاعهم مي العباد اللي قاعده معناها الكونكريتيز بالحق اذا ما خرجتهم انتوما ديما نتاع الارت سواء
كيفاش يلقاو روحهم دو كوتي القرايه تاع خدمتنا احنا تدخلوا دو كوتي ارتستيك باش نتعاملوا مع لي ارتست نتاعنا وكل شيء باش نتعاملوا مع لي ديبارتمون هذايا Parfait. Donc, une dernière question في الترم تاعنا الثاني اللي على les activités نتاعكم Finance Academy, HEC Finance Academy. Alors, quelles sont vos contraintes d'accès au marché financier؟ شنو المشاكل والصعوبات اللي يجيكم وقت اللي انتم معناها تحبوا تدخلوا المارشي financier et comment comptez-vous les défier؟ Comment vous pouvez trouver des solutions والله une très bonne question. على خاطر هذايا parmi les problèmes اللي كانوا صايرين والحمد لله لقينا لهم حل. Heureusement. Ben, en fait le problème الأول هو فما حاجتين يا اما المارشي فينانسيي لوكال اللي هو البورصة تاع تونس وكل شيء اللي هي المشكلة نتاعها كانوا كان باش نعملوا مثلا باش ندخلوا اونتريد يعني في تونس ما فماش برشا لعب ما فماش برشا فولاتيليتي وكل شيء ودو فما يعني دي فري قويين ياسر ياخذوهم لي انترميديير اون بورص دونك في الحال هذايا قاعدين نحكيو مع دي انترميديير وبقدرة ربي باش نخلطوا في بارتناريا مع واحدة منهم في بدي فري باهين وجاونا به. والدوزيام بروبليم هو شنو؟ الفوركس اللي هو اصل اللعبة تنجم تقول فهمت؟ فوركس المشكلة اللي ما عندناش باي بال في تونس ما عندناش اكسي باش نخلصوا دي كونت لبرا وباش نلعبوا مرتاحين وكل شيء دونك كاو نورمالمون قالوا اخر العام 2020 باش سيبوا باي بال ولا نستنى قدرة ربي ما يصير كان كي. Donc on va passer à la rubrique du bar, le thème du bar. Et on va parler des objectifs de chaque club et association. Donc, Finance Academy du bar. Pensez-vous qu'à un certain moment à la Finance Academy pourra opter à une autre forme, notamment un cabinet de consulting, et vous changez votre forme en groupe et comment? En fait احنا توا قاعدين نخدموا في فيزيون جديدة باش نحاولوا نعملوها مش توا اما الون تيرم قدرة ربي هو جوست اون فا اسيي باش نلقاو دي تيماتيك ودي يعني سورت دو بروجي اللي نعطيوهم نعملوا مثلا دي كونفيرونس وكل شيء نجيبوا دي مينيستر دي ريسبونسابل ونحاولوا نعطيوهم دي سوليوشن باش نقويو شويه ليكونومي نتاع البلاد ديجا بور لو مومون قاعدين نخدموا في بليزيور بروجي ونتصور ديسي عامين تكون حاجة باهية بقدرة ربي لتونس ولينا احنا واليا شو سي تعرفوا بها. Donc, ESSEC. Votre activité principale étant basée sur les échanges culturels, alors, comment allez-vous faire pour motiver vos membres en cas de suspension de votre activité à cause du Covid-19? Et je pense que c'est ce qui vous fait en ce moment. Comment vous faites exactement avec vos membres, leur motivation, leur travail, etc. Ben, en fait, من الحاجات معناها اللي نتابع معنا في ESSEC c'est le développement personnel. Donc, dans le cadre le fait que les femmes des stages professionnels اللي هما بس في الديفلوبمون بيرسونيل تاع العباد زاد يفوكس على الديفلوبمون بيرسونيل تاع الموند تاعنا. دونك كيفاش تصير الحاجه هذيا وكيفاش عملنا في الكونفينمون كيفاش باش نكمل نعمل ان شاء الله في الموند افونير كي يوقع الكوفيد نعملوا دي فورماسيون لي ممبر تاعنا نجيبوا سوا دي كوتش اكسترن ولا انترن ادونا ولا حاجه هكايا باش يعملوا دي سيسيون دي فورماسيون اللي فيهم هارد سكيلز ولا سوفت سكيلز تو ديبار من لي بيزوان تاعنا احنا وقت البيريود هذيك سينو فما حاجات اخرين نعملوهم كيما باغ اكزومبل عندنا اون ميزون اللي نعملوا فيها اللي نوستيو فيها العباد اللي يجينا من برا دونك سوا نعملوا دي بروجي تاع رينوفاسيون على الدار هذيك سوا نعملوا تيم دايز ولا تيم بيلدينغز ولا حاجه هكاك pour motiver العباد نعطيو تاسكس اللي معناها بلوز او ماهوش لي برشا لي زيشانج كمان كي نهار الدياج على ليشانج vont aider على la poursuite نتاع les activités تاعهم. D'accord, donc une dernière question JFE, مش une dernière question sur le public, mais une dernière question. Notre chaîne, donc, y a-t-il une nouvelle image de la femme tunisienne porteuse de projet que vous allez promouvoir في الموضوع هذه surtout genre dans les nouvelles conditions économiques et sociales اللي نعرفوا صعب شوية
شنو ليماج اللي نتوما تحبوا توريوها على فام تونيزيان انتربرونور؟ En fait, حتى تويكا déjà مع الكوفيد on vient de voir تصوير التوحيد في الواد quand Dina donc ce qui fait que même l'État elle commence à donner beaucoup d'importance les femmes sachant que vous grâce à à les efforts qu'ils font et à ce qu'elles essayent d'atteindre les objectifs ou حاجات اللي يحبوا يعملوهم donc elles s'imposent de plus en plus في الواحد même في الحكومة معناها وبرشا حاجات on trouve de plus en plus la femme présente في la vie donc احنا en tant que club on va essayer cette année معناها de encore plus imposer la femme on a beaucoup de surprises Inch'Allah on va travailler sur ça de plus en plus donc pour le moment je vois que on est un concept unique à l'IHEC donc on fait bien notre boulot mais on va encore plus aller plus loin باش نخرجوا JFE من الفاك on va d'autres programmes Inch'Allah pour ce mandat. Donc, une question dans le cadre de cette nouvelle conjoncture où les activités culturelles ont été pratiquement bannies à cause du Covid ديما الأغلبية نتاع العروض الفنية or الفاك وإلا في وسط الفاك معناها ملغيين ولا مأجلين. Du coup, voyez-vous que ça peut représenter une menace les survies نتاع الكلوب en général et معناها في العام هذا شنو الكومنتير نتاعك كيفاش تشوف الحكاية؟ أول شيء أنا نحس الكورونا ولا أي كريز في العالم عمرها ما كانت نجم توقف حاجة أرتستيك. دو احنا نشوفوا توا كان تعرفوا لي ميوزي اللي برا تنجم تقعد انت في دارك وتحل تقعد تفرج في ميوزي كامل اون ليني معناها تقعد تدور في الميوزي كانك ديجا موجود غادي ولا تنجم تكون قاعده كيا تمشي خاطر احنا نشوفوا المسرح يخدموا فات ما يخدموا بنومبر ريدوي افيك لي معناتها افيك لي بافيت تقعد انت هوني ما تبقاش بحذاك عبد اكسترا معناها ما فماش حاجه وقفت اون فات بالنسبه لينا احنا ككلوب بور المومون قاعدين نخدموا نردوا في الاخ un peu moderne sur internet نهبطوا des articles معناتها تثقف العباد تعرف العباد اكثر للارت نهبطوا معناتها دي بودكاست نصف العباد اون فيت كيفاش تبدا تولي ارتيست كيفاش دير شيء معناتها عمره ما كان ينجم يقف اون فيت نجم اصلا معناها تعمل معناتها ورك شوب اون لين احنا نشوفوا ساعات على اليوتيوب واحد يحط جيتار فما برشا عباد يتعلموا معناها الجيتار اون لين معناها يحط جيتار يقول لك راه هذه هكا هذه هكا هذا ما لازمش تقف اون فيت معناتها نحس ما لازمش تقف معناتها حتى كان اون فيت الفاك قالتنا لي اسوسياتيف سي بون معناها وقفت وكل شيء انا جو بونس كو احنا عندنا حاجه جينيراسيون ديا معناتها انترنت دونك معناتها بقدرة ربي سافا On espère le Covid, ça va. Inch'Allah, le Covid تعدى لاباس وتعدى une année universitaire لاباس. Bien sûr, مع الفي اسوسياتيف نتاع الياش سي اكثر حاجه معروفين بها الفي اسوسياتيف نتاعنا احنا كيفاش اون كوبير ديما مع بعضنا وكل شيء سي سكي كونت اون غرو دونك تو باش تعديو لاخر ايتاب يوغا بلو دو كيسيون سي بون vous serez soulagés تو عندنا ميكرو ليبر فما 1 minute 30 الكل واحد فيكم باش تحكيو فيه دون فاسون ليبر على الكلوب نتاعكم اون جينيرال دون فاسون ابروفوندي ولا حتى معناها احسبوا رواحكم عندنا ستاند اليوم تاع ريكروتمون في الياش سي ان شاء الله نخلطوا ليتاب هذه وتحكيو في برشا دي سيتواسيون في حياتي عجبني ياسر ليتا نتاع الفامي هذايا في الكلوب وان شاء الله كيما رضيناه نرجعوا خير ان شاء الله باهي ميكرو ابو باهي انا الحقيقه نحب بوبليك معناها اللي يسمع فينا توا نحبكم تغمضوا عينيكم هكا وتتخيلوا رواحكم في الكونفينمون ولا في اي ايتاب في حياتكم ما فماش لي سيري ما فماش الافلام ما فماش المسرح ما فماش ميوزيك فما حتى شيء كيفاش تنجموا تعيشوا اون فيت ما غير حاجه اسمها ارت معناها ونحب نقولكم حاجه اخرى اللي راهو لي ستوديون اللي ما يعرفش يغني ما يعرفش يشطح يقول لك انا ما نعرفش نقص شخصيا نحب نعمل مسرح انا باش نعرفش نغني ما عنديش صوت اكسترا راهو بالرسمي احنا هوني باش نعاونوك عندك فري سبيس معناها انت تحس روحك باش تجي قدام صحابك تقول لي هكا ريديكول شويه ولا ستوبيد تحس روحك اون فيت احنا هوني باش نضموك
باش نقول لك راك تري بيان بالنسبه للعباد لي ديبيوتون. بالنسبه للبروفيسيونيل اون فيت نعرف ان مع القرايه اون فيت جو فيت دو سبور ولا اي حاجه اخرى، نقول لكم اللي راهو اون فيت الارت يخليكم فو اكزيرسي معناها فوتر تالون اي فو باش تكمل الريفو تاعك اون فيت، واللي تلقى روحك في نفس البلاصه اللي تقرا فيها تعمل فيها حاجه اللي تحبها، هي حاجه اللي تري غار معناها. دونك نحبكم معنا في الكولتوريل، والكولتوريل راهو ديما حافيني معناها كورونا مش كورونا ديما نحبكم معنا. وهاشتاج بي اوسم يو ار اوسم نعمل تقولوا ازت اوسم. كيف شكرا لكم على جون فام انتربرونور. Je m'adresse à toutes les jeunes femmes في l'IHEC. Je pense que c'est nécessaire de participer à ce genre de club et de faire partie d'une famille. On est tout, c'est très ça a notre goût, مش كيف ما les autres clubs dans genre عندك un ami et tout, mais là tu es parmi tes sœurs, genre tu apprends beaucoup de trucs. On est une famille, ce qu'on essaie de promouvoir c'est très important et c'est très nécessaire pour notre existence. Et je pense que c'est une opportunité qu'il faut chasser. Vous soyez plus actifs ou que vous ayez le courage de participer et de faire partie de la vie associative. C'est une expérience. C'est une très bonne expérience à entamer, c'est enrichissant et c'est très pertinent. Et j'espère bien que vous allez nous rejoindre. On espère tous. Donc, ISEC. Je peux répondre à ISEC. En fait, pour tous ceux qui nous entendent, بالحق نحبكم you take a minute اللي تشوفوا اللي ISEC has a higher purpose. اللي c'était fondé en 1948 pour un but précis اللي هو peace and fulfillment of humankind's potential. اللي معناها بالحق الناس الكل نتصور اللي كان يعطيك لك على ISEC شنيا هي تشوفوا الفاليوز نتاعنا as an organization. Vous allez comprendre اللي بالحق ce n'est pas ce ne sont pas des mots هم statements اللي نقولوا فيهم هكا، اما ليشونج اللي احنا اون براتيك معناها تويكا العباد اللي نخرجوا فيهم قاعده تبدل حياتهم. نعرف معناها تنجم it sounds cliché شويه اما it's happening بالحق. Donc j'espère que you take time تعملوا recherche على ISEC خاطر في 1 minute 30 بالحق ce n'est pas suffisant باش نحكي على une organisation assez large معناها ومعناها avec le sens large du terme. Sinon حاجه اخرى نحب نقول لكم معناها اللي ISEC elle donne une opportunité كبيره على الاخر لي جون الكل باش يديكوفر العالم اللي موجود في البلدان تاع العالم الكل، يديكوفر شنو هي بلاصه المراه في العالم الكل، يديكوفر كل حاجه لي بروسيدور فينانسيير اكسيتيرا اللي في العالم الكل. دونك سا regroupe شويه من لي موند ديفيرون et je vous encourage à aller باش تدخلوا l'ISEC. On a terminé avec la session تاع micro libre. Quand on fait les questions ternes, باش نتعدوا les questions تاع les audiences تاع الببليك نتاعنا. Donc نرجع مع ISEC. Qu'est-ce qui vous distingue des autres comités locaux? عجبتني les comités locaux. الببليك نتاعنا Ce qui nous distingue اللي احنا on est le premier comité local تاع تونس ونتاع المياه ريجن الكل. معناها on est les plus anciens. Ça ne peut معناها it doesn't mean اللي احنا on est les premiers في تونس ولا اللي when it comes to numbers ولا معناها le nombre تاع العباد qui vont en échange معنا احنا ISEC Carthage est le plus large. Et maintenant je نقول اللي la qualité نتاع les personnes اللي qu'on promouvoit معناها le campus نتاعنا campus Carthage c'est un campus très riche en potentiel. Les partenaires internationaux بالحق ils sont très diversifiés. On offre حاجه طياره على داخل l'exchange participants نتاعنا que ce soit اللي يجيو من برا ولا اللي يخرجوا من تونس لبرا. دونك هذايا سي qui nous distingue. حاجه اخرى اللي احنا معناها عندنا une culture qui est très différente من les comités locaux الاخرين. chaque comité local عنده الكولتور نتاعو، اما احنا بالحق ياسر يتيك برايد ان ذا فاكت اللي احنا اول كوميتي لوكال في تونس في المياه ريجن الكل. دونك ا ديكوفرير وقت اللي تدخلوا vous allez découvrir شنو الحاجه qui nous distingue
وتفهموا واش معناها اي كارتاج dans une filière nationale. Donc, jeune femme entrepreneur, une question jette le public interne à trop. Ne pensez-vous pas que votre concept est un peu sexiste? En fait, Ahna, c'est pas dans le genre, on va dire que Ahna, on est très féministe. On a des amis du club, mais le concept, essentiellement, il est fondé pour l'entrepreneuriat féminin. Donc, c'est pour ça qu'on s'est intéressé plus pour les femmes. Mais on a aussi des amis du club qui peuvent être de l'autre sexe et qui peuvent sûrement participer à nos événements. Mais le concept, il reste toujours, oui, mais c'est pas du sexisme. D'accord. Donc, Finance Academy, y a-t-il un projet de professionnalisation du département financier? Oui. Très bien. C'est quoi le projet donc باهي en fait احنا مازلنا كي صححنا un partenariat مع centre de formation فينلاو و en fait هذايا يخلي يعني يعمل des formations professionnelles les membres وحتى العباد اللي les étudiants qui souhaitent يعني s'inscrire ويدخلوا يعملوا formation هذايا مرحبا بكم ينجموا يحطوهم يعني مع avec, en contact direct avec les professionnels ou avec les organisations financières ou كل شيء باش يلقاو des stages باش يلقاو des postes ان شاء الله نهار اخر ويطوروا بالكدا في العالم تاع الفينانس. D'accord. Donc, نكمل مع آخر question. مع آخر question باش نسكروا بها. On va clôturer avec notre live. Donc, Art Revolution, comptez-vous évoluer et ajouter de nouvelles formes d'art comme le cinéma, art plastique, l'électromagnétique ou qui fait? Le public en fait. C'est pour les nouveautés de théâtre. Donc, نسيتش نكون مع HC Nyon ونانونسي اللي اون اكسكلوزيفيتي يا خويا هاكم جيتونا معنا. En fait, احنا عملنا اول كوم ميتراج ممكن يتعمل في اتش سي ويتعمل في ارت ريفولوشن. ان شاء الله الكوم ميتراج باش يكون ديسپونيبل مش توا باش يكون ديسپونيبل ان شاء الله. و en fait وي معناها سنة من حل خاطر حبينا نجربوا en fait اسكو تنجح حكايه سينما ولا لا وكانت حاجه ياسر محليها على الاخر. دونك وي فما مثلا اتلي سينما ونحبوا نقول حاجه en fait نكمل بها الحكايه هذه نقول اللي راهو اي واحد عنده فورم دار اللي ما نلقاهيش في الارت en fait احنا معناتها احنا كيفاش قدرنا هو اسمه دانس ريفولوشن. كان كيفاش قدرنا اللي كل واحد جاي قال انا نعرف نعمل ميوزيك انا نعرف نعمل بانتور نحب ندخل ندير شنو. دونك بشويه بشويه طورنا بالعباد معناتها كان اللي عنده فورم دار اخرى يحب يدخلها معنا احنا نصوم تري اوفر معناها مرحبا بكم. وان فيت لي زارت بلاستيك عندنا لي زارت بلاستيك عندنا ديسان وال بانتور. دونك D'accord, donc avec cette réponse artistique, on va dire, on va terminer notre débat. Donc notre débat est fini pour aujourd'hui. C'est un honneur d'être parmi vous. J'espère qu'il vous a plu, j'espère que les questions ne vous ont pas dérangé. J'espère que j'étais aussi au niveau des attentes de HEC Lyon ou de Thavilcon. Avant de clôturer, j'ai envie de remercier le bureau exécutif ainsi que les membres de HEC Lyon pour l'organisation, les présidents et représentants des clubs et associations qui sont présents aujourd'hui et qui seront présents pour la MLGI. Sans oublier bien sûr notre public, l'État Barfine, على un live streaming في la chaîne YouTube de HEC Lyon et HEC Model of the United Nations et bien sûr nos partenaires Business & Co pour cet espace et les mesures sanitaires de protection et de sécurité اللي خليناهم اليوم كما تبعوا هذا اللي احنا قاعدين فيه وكل شيء. Les tendus pour les bavettes et stickers pour les stickers اللي بعد كاش تاخذوهم. Alors, nous vous attendrons demain à 18h dans un autre live streaming à la chaîne YouTube de HEC Lyon et HEC Model of the United Nations à d'autres modérateurs et modératrices. باش يكونوا موجودين d'autres présidents et représentants de clubs et associations اللي باش يفهموكم ويحكيو لكم كيما هكا واكثر على الكلوب نتاعهم باش تشوفوا نتوما لي زانتيغ نتاعكم. Donc
ainsi que vos questions نستناهم ديما على انستغرام وان كومونتير في اللايف اللي باش يتحلوا وكاو بقى لي كنقول لكم فرانشمون برافو جي غراف ابريسي prenez soin de vous ردوا بالكم على رواحكم سي سكي كونت انفان توا مع الكورونا لازمنا الكل نردوا بالحق لازمنا الكل نردوا بالنا على رواحنا au revoir باي باي merci beaucoup